Halo, buat Tersentif X, gue mau infoin bahwa ini ada madu herbal mint El Masri. Ini madunya bagus banget karena ini bisa mengatasi batuk dan flu. Oke, jadi buat teman-teman di situasi seperti sekarang yang lagi banyak terkena radang, terus bagus juga loh buat mencegah COVID-19. Ya, karena madu ini selain madu juga ada temulawak,